Ureuëng agam nyang geupeugah lé Rasulullah tamong syeuruga adalah kon ahli ibadah, bukan ahli ilmu, kon ureuëng malém that. Maka lhée uroe meuturot-turot geupeugah lé Rasulullah peunghuni syeuruga. Maka watée nyan umi seukalian, han ék neupiké lé Abdullah bin Umar. Kareuna nyang neutanyong lé Abdullah bin Umar peue amalan nyang neupeubuet lé ureuëng agam nyan, hana neujaweueb lé Rasulullah. Maka neubeudôh Abdullah bin Umar neujak seutôt pat teuh rumoh ureuëng agam nyan. Watée neubeudôh neujak seutôt rumoh ureuëng agam nyan lé Abdullah bin Umar, teunyata neurumpok rumoh ureuëng agam nyang neujamin lé Rasulullah peunghuni syeuruga. Watée meurumpok rumoh ureuëng agam nyan, Abdullah bin Umar neupeugah bak laki-laki teuseubut, "Wahai ureuëng agam, lôn nyoe adalah Abdullah bin Umar. Lôn nyoe adalah sidroe aneuëk pimpinan nyang na di dalam nanggroe nyoe. Lôn uroe nyoe hadir keunoe u rumoh droeneuh. Lôn neuk lakée bantu siat bak droeneuh." Abdullah bin Umar neupura-pura watée nyan. Neupura-pura lakée bantu. "Lôn hadir keunoe u rumoh droeneuh. Lôn neuk lakée bantu bak droeneuh siat." Neutanyong lé ureuëng agam nyan, "Peue talakée bantu, wahai Abdullah bin Umar?" "Lôn, wahai ureuëng agam, teungoh na masalah dalam rumoh tangga lôn. Lôn, wahai ureuëng agam, teungoh karu ngon peurumoh lôn. Maka uroe nyoe lôn beudôh bak droeneuh. Lôn jak seutôt rumoh droeneuh. Lôn neuk lakée éh bak rumoh droeneuh meulhée malam. Peue ék neubi?" Nyan neutanyong lé Abdullah bin Umar. Maka watée nyan watée neudeungoe alasan lé ureuëng agam teuseubut, neukheun lé ureuëng agam nyan, "Wahai Abdullah bin Umar, meunyoe nyan alasan, lôn bi éh. Meunyoe peurumoh gata hana galak keu gata bak malam nyoe, peurumoh gata teungoh beungéh keu gata, maka deungon sudi kiranya éh pat teumpat éh, éh pat kama gata, nyan lôn sediakan keu droeneuh, inan laju neuéh." Maka watée nyan teungku-teungku seukalian, Abdullah bin Umar neubeudôh neujak lam kama neujak éh. Watée neuéh, malam nyang peurtama neuéh Abdullah bin Umar, neukalon putra buet ureuëng agam nyan, ureuëng agam nyang neujamin lé Rasulullah tamong syeuruga. Neukalon lé Abdullah bin Umar. Watée neukalon, neuklik neukalon lé Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar geumeusaksikan bagaimana ibadah ureuëng agam nyan. Kiban ureuëng agam nyan ibadah, seuhingga Rasulullah meuucapkan peunghuni syeuruga lhée uroe meuturot-turot dalam majlis ilmu. Seudangkan ureuëng agam nyan bukan ahli ibadat nyang geuturi lé para sahabat. Ureuëng agam nyan kon ahli ilmu nyang geuturi lé para sahabat. Maka Rasulullah meuucapkan peunghuni syeuruga, geuneuk kalon lé Abdullah bin Umar. Maka watée nyan, beudôh Abdullah bin Umar neujak lom. Watée geulom lé Abdullah bin Umar peubuet ureuëng agam nyan, teunyata nyang neurumpok adalah teungeut buet, lom teungeut. Hana ibadat. Meunyoe surah geutanyoe jinoe, cobroe teungeut buet. Maka watée cobroe teungeut lam até Abdullah bin Umar, geupeugah, "Teuga lagée geupeugah, nyan surah nyoe. Pakon di peunghuni syeuruga geupeugah lé Rasulullah?" Mungken nyoe malam peurtama. Malam keudua lagée nyan jinoe. Neuéh Abdullah bin Umar, neukalon watée malam hana neuéh, hana teungeut Abdullah bin Umar. Neuklik neukalon peubuet ureuëng agam nyan kiban ibadat. Watée geukalon lé Abdullah bin Umar teungeut lom teungeut. Hana ibadat-ibadat. Meunyoe surah geutanyoe jinoe deuh seumayang Maghrib, deuh seumayang Maghrib, keumudian deuh seumayang Isya, keumudian teungeut singoh suboh geubeudôh seumayang suboh, geubeudôh geucok sawoe-sawoe laju meunyoe surah nyoe geujak ulôn. Jak seumawoe ataupun jak meudurong keudroe. Jak boh peue-peue keudroe surah nyoe jinoe. Geujak keudeh meulaôt keudroe. Hana ibadat. Hana ibadat lagée sahabat laén ibadat. Seuhingga lhée uroe meuturot-turot Rasulullah nyang neupeugah peunghuni syeuruga keu ureuëng agam nyan, Abdullah bin Umar lhée uroe meuturot-turot geukalon. Man lhèe uroe lagèe nyan peukateun. Maka watèe geukalon man lhèe uroe meunan peukateun ureueng agam, meupeunasaran geuteuk Abdullah bin Umar. Watèe uroe keulhèe, geujak meurumpok deungon ureueng agam nyan. "Wahai ureueng agam daripada golongan Bani Ansar, lôn hadir keunoe adalah beuneuteupeue lé droeneuh. Hadir lôn keunoe kon untuk lôn kareuna lôn na beungèh ngon peurumoh. Hadir lôn keunoe kon gara-gara lôn karu ngon lam rumoh tangga lôn. Tapi beuneuteupeue lé droeneuh, hadir lôn keunoe uroe nyoe dikarenakan lôn peunasaran lôn. Rasulullah pernah meuucapkan bak kamoe dalam majlis. Lam majlis kamoe teungoh meuduek deungon para sahabat Rasulullah. Watèe nyan Rasulullah neuheuntikan, neukheun kitab surah geutanyoe jinoe. Rasulullah neuheuntikan bak kamoe, tapi neupeugah lé Rasulullah bak kamoe watèe nyan na lewat sidroe ureueng agam. Ureueng agam nyan daripada golongan Bani Ansar, nyang mana ureueng agam teuseubut neupeugah lé Rasulullah penghuni syurga. Teunyata nyang kamoe kalon adalah droeneuh, wahai ureueng agam. Man lhèe uroe meuturot-turot nyang neupeugah lé Rasulullah penghuni syurga, maka watèe nyan droeneuh, wahai ureueng agam. Lôn tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, peue treuk amalan nyang droeneuh peubuet, peue treuk amalan nyang neupeubuet lé ureueng agam nyan, seuhingga droeneuh, ya Rasulullah, lhèe uroe neukheun keu gobnyan beuturot-turot bak kamoe penghuni syurga? Peue treuk amalan nyang neupeubuet, ya Rasulullah?" Watèe nyan Rasulullah hana neujaweueb. Watèe lôn tanyong, Rasulullah hana neupeugah peue treuk ibadah nyang droeneuh peubuet. Lôn seulaku sahabat Rasulullah, lôn seulaku Abdullah bin Umar, peunasaran atas ucapan Rasulullah. Maka lôn beudôh. Lôn beudôh dari gampông lôn jak seutôt pat teuh neuduek rumoh droeneuh. Lôn neuk kalon peue treuk ibadah nyang droeneuh peubuet. Lôn neuk kalon seumaksimal apakah droeneuh beuubudiah keupada Allah. Maka watèe nyan, teungku-teungku seukalian, watèe nyan neupeugah lé ureueng agam nyan, "Wahai Abdullah bin Umar, wahai Abdullah bin Umar, lôn nyoe Abdullah bin Umar sidroe ureueng nyang gasien lam gampông nyoe. Abdullah bin Umar, lôn sidroe ureueng nyang peudeh nyang na di dalam gampông nyoe beuh. Lôn adalah sidroe ureueng nyang paleng gasien nyang na lam gampông nyoe, Abdullah bin Umar. Lôn han ék lôn ibadah lagèe ureueng droeneuh ibadah. Lôn han sanggob lôn lakukan ibadah lagèe sahabat Nabi laén ibadah. Lôn ureueng peudeh, kon ka neukalon keu droeneuh. Buet lôn pok sumpong watèe uroe. Kadang-kadang lôn lam uroe tarek lôn keureuja, Abdullah bin Umar. Lôn kadang-kadang mata uroe teuk ujeuen hah lôn keureuja. Watèe malam, watèe lôn woe lôn ka hék, maka lôn teungeut han sanggob lôn beuubudiah keupada Allah lagèe ureueng droeneuh beuubudiah." Maka watèe nyan, neutanyong lé Abdullah bin Umar, "Meunyoe gata lagèe nyan hana taibadah, hana tabeuzikir keupada Allah, meunyoe surah geutanyoe jinoe seumayang limong sagai na geupeubuet, laén hantom peureunah gata lakukan, peue treuk teuma amalan nyang na droeneuh peubuet? Aji lôn peugah siat bak lôn." Kheun Abdullah bin Umar, "Nak lôn lakukan lé lôn. Nak geupeugah lé Rasulullah, lôn nyoe pih penghuni syurga. Nak na ngon droeneuh idéh." Maka neupeugah lé ureueng agam nyan, "Wahai Abdullah bin Umar, peue treuk mantong nyang ka neukalon lé droeneuh, nyan kheueh nyan keuhidupan lôn tiep-tiep uroe. Lôn Abdullah bin Umar ureueng peudeh, lôn jak mita nafakah kadang lam uroe tarek, lôn mita nafakah kadang-kadang ujeuen rhah, lôn jak tupah peuh neuheun gob kadang-kadang, lôn jak tupah peuh udeueng nyang na bak gob kadang-kadang, lôn keureuja bak neuheun gob kadang-kadang, lôn watèe lôn woe ka hék, lôn watèe lôn woe ka leulah, maka lôn teungeut hana lôn ibadat laén, wahai Abdullah bin Umar." Maka watèe nyan Abdullah bin Umar peunasaran, "Meunyoe lagèe nyan neupeugah lé Rasulullah, droeneuh penghuni syurga, lôn kalon lé lôn droeneuh biasa-biasa mantong lagèe ureueng laén. Peue treuk teuma nyang na leubeh bak droeneuh, seuhingga Rasulullah meuucapkan droeneuh penghuni syurga?" Kheun Abdullah bin Umar, "Hai ureueng agam, Aci neuingat-ingat lé nyan. Kadang cit nyan amanat nyang neupeubuet lé droeneuh. Ngon amanat nyan Rasulullah geuucapkan droeneuh peunghuni syeuruga. Maka neukheun lé ureuëng agam nyan, "Wahai Abdullah bin Umar, lôn memang ureuëng udeb. Lôn memang ureuëng gasien, Abdullah bin Umar. Dum ureuëng kaya nyang na lam gampông nyoe. Lôn ureuëng keudeh, Abdullah bin Umar. Lôn gasien that lam gampông, Abdullah bin Umar." Nyan sira geuklik geukheun lé ureuëng agam nyan, "Lôn ureuëng keudeh, Abdullah bin Umar. Tapi beuneuteupeu lé droeneuh, seupahit apapun keuhidupan nyang lôn alami lé lôn, seumiskin apapun nyang lôn alami lé lôn, lôn udeb di ateueh rhueng bumoe nyoe, dumnoe umu lôn ka geujok lé Allah. Dumnoe umu lôn ka geubi lé Allah, udeb, udeb lôn Abdullah bin Umar. Kadang-kadang ngon peurumoh lôn karu. Kadang-kadang peurumoh droe lôn seundiri hana mé jikalon lôn kareuna lôn gasien. Kadang-kadang aneuk lôn seundiri malée jiakui lôn yah jih, kareuna lôn gasien, Abdullah bin Umar. Peurumoh lôn kadang-kadang jihina lôn, Abdullah bin Umar, kareuna lôn ureuëng gasien. Tapi beuneuteupeu lé gata, wahai Abdullah bin Umar, seumiskin apapun nyang lôn alami keuhidupan lé lôn, seupahit apapun keuhidupan lôn, Abdullah bin Umar, lôn hántom peureunah lôn peubuet dua boh peukara. Dua boh peukara hántom peureunah lôn lakukan, Abdullah bin Umar. Lôn teutabkan dalam keuhidupan lôn. Lôn teutabkan dalam keuhidupan lôn dua boh peukara nyan hán akan lôn peubuet, wahai Abdullah bin Umar. Maka geutanyong lé Abdullah bin Umar watée nyan, "Dua boh peukara nyang neupeubuet lé droeneuh peue ka, wahai ureuëng agam, seuhingga Rasulullah meuucapkan keu droeneuh peunghuni syeuruga?" Maka watée nyan geupeugah lé ureuëng agam teuseubut, "Wahai Abdullah bin Umar, lôn dumnoe ka umu lôn udeb di ateueh muka bumoe Allah. Lôn dumnoe ka rayeuk, lôn dumnoe ka tuha lôn. Meunyoe peurah geutanyoe aneuk-aneuk lôn ka na. Peurumoh-peurumoh lôn ka tuha, kadang lôn ka tuha uroe nyoe. Lôn hántom peureunah lôn lakukan dua boh peukara. Nyang peurtama, lôn hántom peureunah deungki teuhadab nikmat nyang geujok lé Allah keupada ureuëng laén. Nyang keudua, lôn hántom peureunah dusta teuhadab ureuëng muslimin, wahai Abdullah bin Umar. Nyoe dua boh peukara nyoe nyang lôn peubuet lé lôn. Lôn terapkan dalam keuhidupan lôn, hántom peureunah lôn lakukan dua boh peukara nyoe. Mungken Abdullah bin Umar, gara-gara nyan Rasulullah meuucapkan lôn adalah peunghuni syeuruga. Keubiet beutôi aji neuwoe nak tanyong bak Rasulullah, "Peue nyoe gara-gara nyan lôn meuucapkan peunghuni syeuruga?" Maka watée nyan neubeudôh Abdullah bin Umar nyang meurumpok deungon Rasulullah, "Ya Rasulullah, ureuëng agam nyang droeneuh peugah peunghuni syeuruga lhée uroe meuturot-turot dalam majlis ilmu, ka lôn rumpok, ya Rasulullah. Ka lôn teupeue, ya Rasulullah, peue treuk amalan nyang neupeubuet. Lôn tanyong bak gobnyan peue treuk na neupeubuet lé gobnyan. Teunyata neupeugah adalah gobnyan na neulakukan dua boh peukara. Nyang peurtama, ureuëng agam nyan adalah hántom peureunah dusta. Nyang keudua, ureuëng agam nyan hántom peureunah deungki teuhadab nikmat nyang ka geujok lé Allah keupada ureuëng laén. Teunyata mi, peunghuni syeuruga nyang geujaminkan lé Rasulullah nyoe adalah ureuëng hántom peureunah lakukan peunyakét até, hántom peureunah deungki teuhadab nikmat nyang ka geujok lé Allah keupada ureuëng laén. Tanyoe mi na deungki teuh? Kira-kira na deungki tanyoe lam keuhidupan? Hana. Ladôm si ureuëng inong nyang le rata lagée nyan. Bak geuduek-duek ureuëng inong hana buet laén, hai mi, keuneuk kajak nyoe. Peue treuk hai Kak Mat? Hai keuneuk kajak ilée nyan. Pakon meunan? Keunoe ka duek ilée na peue barô peugah na beurita barô uroe nyoe. Duek lah kak na, kak ni, kak nyoe, kak jéh na nyoe, lakée meu'ah meunan saban na. Kon kak na inoe, kon kak ni inoe, kak na nyang laén ilée. Maka watée nyan, geuduek lah kak na, kak ni nyang laén-laén. Peugah keu bak Po Pulan, "Hai, ka eu meulintée Po Pulan nyoe. Ka eu meulintée sideh. Nyan padahai baroesa watée meukawen phon, biasa-biasa mantong. Na ka eu watée boh lam saleb, kok seudeurhana boh lam saleb. Tapi sithon lheueh meukawen ka jiwoe ngon Pajero. Nyan ikreh cok u sipéng sabe. Nyan. Urusan ngon meulintée gob woe ngon Pajero ka péng sabe bak nyan. Nyan sipéng hana göt nyan droe moto. Kira-kira ni meunyoe péng hana göt, ibi moto gob. Miseue péng ikat-kat di jiko. Péng hana göt, péng gabrok, tacok péng saboh kah, péng hana göt di inan. Tak bloe moto bak gob, ibi. Hana ibi, berarti droe moto ngon péng, ngon péng göt, sidroe sideuki. Nyan adalah nyang na di dalam keuhidupan meunyoe na lagée nyan, boh. Bék na lé lheueh woe bak dakwah nyoe, dengki, ujub, iri, teugabô, bék na, bék na lé. Nyang keudua, ureuëng agam nyan hantom peureunah meulakukan peukara dusta. Hantom peureunah geuseumeungeut. Nyoe tanyoe nyang ka hadir keunoe mandum, teumasuk lôn tuan sendiri. Han ék lôn yakin droe lôn hantom peureunah lôn seumeungeut. Jinoe masalah seumeungeut bék lé jiôh tapeugah. Bék lé jiôh tapeugah, bék lé lam ranah gampông, keucamatan, kabupaten, propinsi, neugara. Lam rumoh tangga kadang-kadang han ék tajamin hantom peureunah taseumeungeut. Jinoe kadang-kadang tanyoe ka jikawen ngon aneuk. Na aneuk teuh. Keumudian watée jijak sikula aneuk ilakée péng bak geutanyoe ayah. "Ayah, ayah, neubi péng lôn ayah neujak sikula." Tajok lam péng keu aneuk 5000. Watée lheueh tajok péng keu aneuk 5000, beujeuh aneuk jijak sikula. Nyan ubé-bé nyoe aneuk manyak, nyan hai beuna péng. Nyoe hai beuna péng nyoe ih. Nah, aneuk peugah-peugah nyoe. Buka. Keumudian aneuk geutanyoe ibeudôh ijak sikula ilakée péng 5000, ka tajok péng 5000. Keumudian jiwoe sikula aneuk, "Ayah, neubi péng lom lôn ayah 5000, ho ka neujak nyak?" "Lôn jak beuet." Tajok péng keu aneuk 5000 teuk, ka padub? Ka siplôh. Keumudian jiwoe beuet, "Ayah, neubi ayah péng 2000 teuk." "Keupeue keu péng lom, ulôn ka lheueh kujok ka 10000." "Hai ayah, lôn jak bak lapangan bola. Lôn neumén bola, lôn neumén raket, pat. Eunteuk lheueh neumén bola lôn ka grah. Lôn lheueh neumén raket lôn ka grah. Ayah bi péng 2000 teuk, mak bi péng 2000 teuk keu lôn." Ikheun lé aneuk. Maka watée nyan ikheun lé aneuk, peue tajaweueb lé geutanyoe? "Hana péng ulée." Kah péng, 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 jak. Pat ku geutahén, geutapéng lam uroe tarek ku, kuto ku nyang na ulée. Nyan baru takheun bak aneuk. Ka nyan. Padahai péng mantong meukeulibong lam jalan, lam jasa mak tu. Péng mantong na, kon hana, leubeh bak 2000 na. Na seumeungeut peue hana? Seumeungeut, nyan seumeungeut, ngon soe seumeungeut? Ngon ureuëng nyang tasayang lé geutanyoe peureunah tapeungeut, apalagi nyang hana tasayang, trok tangga. Hai ni, kabi that péng. Kubu, pas ingat ni balik raya, hana péng pulé, kira-kira. Ka kubayeue poh seumot, baroesa na kukredit. Man ka abéh nyoe, kabi that 50. Tajaweueb lé geutanyoe. Hai ni, ikah 50 peureulée, nyoe 500. Hana kutupa cok peureulée 50 ni. Padahai péng leubeh bak nyan na, seumeungeut peue hana? Seumeungeut. Meunyoe hana taneuk bi, peugah bak hana neuk bi. Ata droe keudroe, peue masalah mak? Ka nyoe meunan ni. Nyan ka ilée bak geutanyoe. Ureuëng agam meunan cit. Ék neujamin ureuëng agam hana peureunah seumeungeut? Ék neujamin hana peureunah seumeungeut? Ngon ureuëng nyang tapeugah sayang, nyang tapeugah cinta, lôn yakin lôn na seumeungeut. Leubeh-leubeh lom suami takot istri. Nyan meunyoe lakoe yo geupeurumoh, ya, teuka seumeungeut. Jiteupeu lé peurumoh abang patah nyoe. Kabeue nyan, kabeue nyan keubangon. Nyeumpat lôn lé bak meuseujid. Ubu bak meuseujid na, deungon lôn lé beuet. Uda beuet na, na beuet Quran. Padahai kon bak jameun kupi lepat. Teungoh taduek-duek bangon. Nyan seumeungeut. Kon nyoe meunan. Nyan bék na takheun laén, na geupeugah ka neujak hom, ka neujak widi, teunyata ka trok Sumur Raya keudeh. Geupeugah bak geutanyoe ka neujak u Panton, teunyata ka trok keudeh Matang, keudeh Matang kadang na ngon sidroe teuk. Na nyang lagée nyan kadang-kadang roh ka seumeungeut. Nyan adalah meunyoe lagée nyan dapat menghapuskan amal geuta, amal geutanyoe. Woe lom bak soe. Jadi dua boh peukara nyang neujamin lé Rasulullah tamong syeuruga ureuëng agam nyan. Nyang peurtama, hantom peureunah dengki. Nyang keudua, hantom peureunah dusta. Ka ilée. Neupeugah lé Allah dalam Al-Qur'an, "Inna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Bubé lé, mantong deungoe? Nyang beutôi. Ilôn jiôh lé nyan, meuhai deungoe lé, berarti tatôk di awai nyoe, wai droe lé. Mantong deungoe? Alhamdulillah. Bukan mah hana itu ban. Ha? Oh, bukan. Neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Qur'an, "Inna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Nyoe meunoe mi. Lôn woe lôn eunteuk adak jeuet beutinggai bacut thèe, ka hana tinggai brat meubacut beutinggai nyoe. Ileumèe nyang na bak lôn nyang ka lheueh geubri lé gurèe lôn, watèe lôn woe lôn beutinggai nyoe. Jadi neupeugah lé Allah dalam Al-Qur'an, "Inna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Kon nyoe meunan? Seumbahyang nyang tanyoe lakukan adalah dapat meunegah perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Kon nyoe meunan ni? Buet seumeungeut, buet dengki, mungkar, peue keji, peue ata hana göt, peue ata göt nyan. Nyan buet peue? Seumeungeut, dengki bahagian daripada peukara mungkar dan keji. Neutuléh dalam kitab nyang bahwa supaya nak teuteugah perbuatan mungkar dan perbuatan keji adalah deungon melakukan ibadah seumbahyang. Nyan ubat nyang paleng ampuh. Meunyoe lakoe droeneuh seuréng geupeungeut droeneuh, nyan sikalon dan seumayang meunan. Na tom peureunah geupeungeut lakoe mi? Ha? Ha, na tom peureunah geupeungeut lakoe? Bereh. Peue nyang geupeungeut kacang bukan? Ureueng agam na tom peureunah geupeungeut peurumoh? Seuréng, seuréng, seuréng. Ya, seuréng. Bukan. Meunyoe seuréng geupeungeut lé lakoe, sikalon lakoe na seumayang peue hana? Saboh. Bila lakoe tanyoe na geuseumayang, tapi mantong cit buet keji dan buet mungkar sajan. Leubeh-leubeh kadang-kadang geujudi keudroe. Nyan buet keji dan buet mungkar. Nyan aji kalon nyan. Peue na keusalahan dalam jiwa sidroe ureueng. Karena geupeugah lé Allah, "Inna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Seumbahyang dapat diteugah perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Lheueh taseumayang, sabe-sabe mantong na buet nyan, nyan aji kalon nyan. Nyoe malam nyoe sama-sama takalon. Bukan. Watèe phon geupeuwajéb seumbahyang lé Allah Taala, neutuléh dalam kitab I'anatut Thalibin. Lam bab seumbahyang lé geutuléh, "Faradallahu alayya wa ala ummati khamsina salatan." Wahai sahabat lôn, kheun Rasulullah watèe nyan, watèe Isra Mi'raj Rasulullah. Tanyoe, wahai sahabat, na neupeuwajéb seumbahyang oleh Allah 50 boh seumbahyang. Maka dalam riwayat 50 boh seumbahyang nyang lakèe kureueng lé Rasulullah. Watèe geulakèe kureueng lé Rasulullah seumbahyang, dikureueng goe lé, seuhingga tinggai seumbahyang limong boh seumbahyang. Limong boh seumbahyang meunyoe jinoe neulakukan padub boh rakaat nyan? Limong boh watèe nyang neulakukan lé seumbahyang geutanyoe padub boh rakaat? 17 boh rakaat. 17 boh rakaat nyang tanyoe lakukan tiap-tiap hari dan tiap malam. Neutuléh dalam kitab, 17 boh rakaat neujok seumbahyang keu umat Muhammad lé Allah Taala. Apakah itu hal kebetulan? Kon. Dalam kitab I'anatut Thalibin neutuléh inan, umat Muhammad neujok watèe lé Allah dalam siuroe simalam adalah 24 jeuem. 24 jeuem neujok watèe lé Allah keu geutanyoe umat Muhammad. Zameun jaga umat Muhammad adalah 17 jeuem. Zameun jaga umat Muhammad pada keubiasaan. Zameun jaga umat Muhammad pada keubiasaan adalah 17 jeuem. Nyan hana deungoe. Oke, lé. Kemudian neutuléh dalam kitab, 17 boh rakaat apabila jitem lakukan seumbahyang lé umat Muhammad. 17 jeuem na jaga umat Muhammad dilakukan dosa-dosa kecil, maka akan dihapus oleh Allah. Saboh rakaat diseumayang, maka dihapus dosa sijeuem watée jijaga. 17 boh rakaat taseumayang, maka 17 jeuem tanyoe jaga neuhapus dosa oleh Allah. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Nyan keuh wak gara-gara tanyoe jiôh daripada buet mungkar dan buet keuji. Pakon hana teunodai deungon dosa dalam kehidupan. Jinoe meunoe takalon. Seumayang habéh-habéh na lôn peubuet, Teungku. Tapi pakon buet mungkar, buet keuji habéh-habéh pula na bak tuboh lôn. Meunyoe buleuen Ramadhan, kadang-kadang taraweh ilôn man 30 malam na. Di saat azan dikumandangkan, lôn beurada pada saf nyang peurtama. Namun, seuteulah meulakukan ibadah seumbahyang, bak akhé ringon taduek, akhé ringon meuseujid taduek, tatem mupat nyoe. Nyan buet keuji dan buet mungkar. Ka nyoe meunan? Pakon Teungku mantong roh lôn peubuet, seudangkan ban lheueh lôn seumayang? Nyoe hana salah ayat Allah. Allah neupeugah, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Nyan ka beutôi ayat. Namun pakon lheueh lôn lakukan seumbahyang, lôn Teungku sabé-sabé mantong buet mungkar, buet keuji pajan lôn. Nyoe kalon lheueh droe. Aci kalon siat ibadat nyang tanyoe peubuet pakriban. Karena neutuléh dalam kitab, "Annal babal a'zamul ladzi dakhala minhu iblisun 'alan nas." Pintoe nyang paleng rayeuk, pintoe nyang paleng hebat untuk jitamong Iblih lam tuboh manusia adalah bangai. Bangai ilmu agama. Han tatem lakukan ileumèe agama, han tatem jak-jak beuet, han tatem tuntut ileumèe. Seuhingga seumbahyang nyang tanyoe peubuet tidak dilandasi deungon ilmu agama. Seumayang tatem. Toh nyang dapat membatalkan seumayang hana tateupeue. Toh nyang dapat membatalkan wudu hana tateupeue. Beudôh lakukan seumayang. Lheueh seumayang tanyoe mantong beukeukalan deungon buet keuji dan buet mungkar. Nyan adalah tanyoe berarti hana jiôh daripada buet mungkar dan buet keuji, karena seumbahyang hana beutôi. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar, ka nyoe. Seumayang dapat jiteugah perbuatan keuji dan perbuatan mungkar. Namun lheueh seumayang, mantong, mantong, mantong tanyoe deungon buet nyang keuji, berarti ibadah tanyoe gohlom beutôi. Kiban ibadah gohlom beutôi, mungken ileumèe watèe talakukan ibadah hana sajan tanyoe. Nyang peurtama. Nyang keudua, memang han tatem seumayang. Nyang keudua, memang han tatem lakukan ibadah seumayang. Na lagèe nyan? Na meunan. Kadang-kadang han roh tapeubuet seumayang. Han roh talakukan ibadah seumayang. Na meunan. Berarti meunyoe na meunan kalon sidroe. Dan tateupeue seumayang nyan adalah peukara nyang wajéb. Oh, ni, mata air deungoe. Seumbahyang adalah peukara nyang wajéb. Tapi han tatem peubuet pih. Nyan aci kalon nyan. Aci kalon pakon? Nyoe han ék tapeubuet ibadah seumbahyang na kareuna padub-padub boh hal. Nyang peurtama, enggan meulakukan ibadah adalah dikarenakan seseorang pernah memakan harta riba. Sidroe ureueng pernah neupajoh harta hareuem, nyoe hék that bak talakukan ibadah. Saboh ceurita nyang dihikayatkan dalam kitab, Zabit bin Zutah. Zabit bin Zutah nyoe sidroe ureueng ahli ibadah. Zabit bin Zutah sidroe ureueng ahli ibadah. Watèe nyan gobnyan neuseumbahyang sunat adalah 100 boh rakaat tiap-tiap malam. Dan watèe uroe neupuasa keudroe Senin Kamis sabé-sabé neulakukan ibadah puasa. Bak saboh uroe Zabit bin Zutah nyan hana nyaman lé ibadah di gampông. Meunyoe surah geutanyoe hana lé nyaman ibadah nyoe di ulèe ateueh, beudôh Zabit bin Zutah jak keudéh bak gunong. Jak keudéh u ateueh glé. Watèe geujak u ateueh glé lé Zabit bin Zutah neuleueng saboh teumpat untuk na nyaman ibadah. Watée neuleueng teumpat ibadah lé Zabet bin Lutah watée nyan, teunyata watée neuleueng tika toe deungon krueng. Watée neuleueng tika toe deungon krueng watée masa nyan, maka bak saboh uroe Zabet bin Lutah abéh peubeukalan dalam udeb. Abéh peubeukalan watée ibadah. Watée abéh peubeukalan watée ibadah nyan, ingat Zabet bin Lutah, "Ya Allah, seandainya mantong na beukal lôn nyoe, kok mangat lôn buka puasa nyoe. Seandainya mantong na beukal lôn, kok mangat lôn ibadat keupada Allah. Tapi nyoe hana lé beukal." Maka bak keuneuk-keuneuk watée neuk buka puasa, lewat saboh boh mamplam. Lewat saboh boh mamplam watée nyan rot krueng. Neupajoh lé Zabet bin Lutah. Lheueh neupajoh boh mamplam nyan, peue neukheun lé Zabet bin Lutah, "Alhamdulillah. Kareuna ka na peubeukalan lom." Maka sileungoh malam, Zabet bin Lutah watée neulakukan ibadah 98 boh rakaat. Watée geuneuk beudôh dua boh rakaat teuk hana lé neubeudôh. Watée hana lé neubeudôh, neuuseuha, memang han sanggob. Teungeut mata na, geuhon tuboh na. Pokok jih hana lé neulakukan ibadah lé Zabet bin Lutah. Ingat Zabet bin Lutah, apa yang terjadi dengan kehidupan lôn. Barokon 100 boh rakaat cukôp mangat lagoe. Pakon uroe nyoe 90 boh rakaat han ék lé lôn lakukan dua boh rakaat nyoe? Maka watée geucék-cék lé Zabet bin Lutah, teunyata baroe watée neubuka puasa kon deungon ata droe. Neubuka puasa deungon boh mamplam nyang diba lam krueng. Walau nyan keudeh boh mamplam saboh nyang diba lé ie lam krueng, nyan na po ingat Zabet bin Lutah. Maka watée nyan lam até Zabet bin Lutah nyoe han jeuet lé lôn peutheun. Meunyoe biet that lôn peutheun, lôn hana lé lôn ibadah. Maka watée nyan beudôh Zabet bin Lutah. Watée beudôh Zabet bin Lutah jak seutôt pat teuh po di boh mamplam nyan. Beudôh neujak Zabet bin Lutah. Watée neujak Zabet bin Lutah na neukalon sibak bak mamplam. Watée neukalon sibak bak mamplam, boh jih saban lagée diba lé ie nyang na neupajoh lé Zabet bin Lutah. Watée nyan Zabet bin Lutah neujak u yup bak mamplam nyan. Neujingeuk-jingeuk, neujingeuk-jingeuk, neukalon na ureuëng peue hana. Watée neukalon na sidroe ureuëng. Watée nyan neumeurumpok deungon ureuëng nyan lé Zabet bin Lutah. Watée neumeurumpok lé Zabet bin Lutah, neujak peugah, "Wahai ureuëng agam, lôn nyoe adalah Zabet bin Lutah. Bak saboh uroe lôn na rôh lôn pajoh boh mamplam. Watée lôn kalon boh mamplam adalah saban cit boh mamplam nyang na keuh bak nyoe. Mungken boh mamplam dan yakin lôn boh mamplam nyang lôn pajoh adalah boh mamplam droe. Maka hadir lôn keunoe uroe nyoe lôn lakée idin. Peue neubi idin saboh boh mamplam nyang lôn pajoh?" Maka watée nyan lam até ureuëng tuha po boh mamplam nyan, "Nyoe kon ureuëng agam biasa. Nyoe kon aneuëk muda biasa. Aneuëk muda nyoe saboh boh mamplam nyang diba lé ie dipajoh, item jak lakée idin. Eh, aneuëk muda laén akai cuba ipukoe lawan. Nyoe kon seumarangan aneuëk muda." Maka neukheun lé ureuëng agam nyan, "Hana kupeue idin. Meubarô kupeue idin boh mamplam lôn nyang kapajoh lé kah, i kah payah keureuja bak lampôh lôn seulama 3 buleuen." Maka watée nyan Zabet bin Lutah, walaupun teupaksa payah meulakukan peukeurjaan 3 buleuen bak lampôh ureuëng agam nyan. Keumudian seuteulah 3 buleuen, neujak watée ka panen boh mamplam, neumeuhôi lé po bak mamplam, mandum-mandum ureuëng keureuja nyang di lampôh saboh-saboh lampôh. Lampôh pulan neumeuhôi awak keureuja, lampôh pulen neumeuhôi awak keureuja. Maka watée trok bak Zabet bin Lutah lampôh saboh teuk, neucok boh mamplam saboh-saboh neurasa lé po lampôh. Watée neurasa bak lampôh peurtama mamèh, neurasa lampôh keudua mamèh, neurasa lampôh keulhèe mamèh. Watée neurasa boh mamplam nyang dijaga lé Zabet bin Lutah ka masam. Watée nyan neukheun lé ureuëng agam nyan, lé po bak mamplam, "Hai Zabet bin Lutah, i kah sabe-sabe meuilanya buet keuh. Baroesa kapajoh boh mamplam lôn nyang diba lé ie hana kalakée idin. Uroe nyoe kah kudeunda. Uroe nyoe kah peudenda kuyue keureuja bak mam plang lôn, teunyata watèe ka panen bak mam plang lôn, man saboh lampôh masa boh mam plang lôn. Aji ka tanyong nyan bak awak laén, pakon maméh-maméh boh mam plang, pakon bak lampôh nyang kah jaga masa. Weueh leubeh binutang. Maka watèe nyan neutanyong pakon kah maméh. Dideskripsi, ipeugah saboh-saboh lé awak jaga lampôh nyan. Lôn disaát umu boh mam plang ka na dua buleuen lôn ék saboh, lôn rasa kiban rasa boh mam plang. Maka boh mam plang nyan tabu lôn boh pupuk lom. Boh mam plang nyoe inoe kureueng, maka lôn tamah putra nyang membutuhkan. Ikah pakon meunan, ilôn lagèe nyan di wahai tuan. Ikah Zabit bin Butah pakon masa. Neujaweueb lé Zabit bin Butah, wahai ureueng agam. Saboh lôn pajoh boh mam plang droeneuh nyang jiba lé ié, lhèe buleuen lôn keureuja. Meunyoe roh lôn rasa lôn cuma leubeh kèe tan tuha lam mam plang droeneuh. Maka ilôn hana lôn pajoh boh mam plang droeneuh. Lôn jaga hana roh lôn kah boh mam plang droeneuh sila hana lôn lakèe jih. Maka watèe nyan teugugah até ureueng tuha nyan. Gawat aneuk muda nyan. Memang lagèe aneuk muda nyang na di ulèe ateueh. Cukôp jujur-jujur aneuk muda nyan. Maka watèe nyan lam até po bak mam plang nyoe kon ureueng agam biasa. Nyoe kon peumuda biasa. Maka kheun ureueng agam nyan, wahai Zabit bin Butah. Ikah hana kupeue-idin ateueh ka kapajoh boh mam plang nyoe. Meubarô kupeue-idin kah, barô kupeue-idin kah kapajoh boh mam plang lôn nyang jiba lé ié baroesa deungon syarat kah payah meukawen ngon aneuk dara lôn. Nyan geutawarkan lé ureueng tuha nyan. Meubarô kupeue-idin kah kapajoh boh mam plang lôn, barô kupeue-idin kah, wahai Zabit bin Butah, kameukawen ngon aneuk dara lôn. Lam até Zabit bin Butah ka beuruntung nyoe. Kheun Zabit bin Butah, meunyoe surah geutanyoe, meunyoe nyan syarat, ka jameun ka jeuet. Bah meukawen, dumban ka jeuet pulang meuh ka, ka 5.500.000. Hana masalah, jeuet meukawen. Zabit. Kah bèk lé sinan. Aneuk dara lôn hana mata. Labé-labé ka meuramah lôn. Awai na buta lôn. Meunyoe han katem Zabit, ikah hana kupeue-idin ata kapajoh boh mam plang lôn. Maka watèe nyan Zabit bin Butah teupaksa. Ka keujeuet, ada buta-buta, ka keujeuet ilôn nyang peurumoh lôn buta. Bèk lé yakin, wahai Zabit. Aneuk dara lôn hana boh idông. Ka meuramah lôn. Meunyoe han katem hana kupeue-idin, kareuna Zabit bin Butah ureueng nyang saleh, teutab teurimong. Bèk lé yakin, wahai Zabit, aneuk dara lôn hana jaroe. Meuramah riyu goe. Meunyoe han katem hana kupeue-idin, ka geujeuet Zabit bin Butah. Abéh mandum geupeugah aneuk dara lôn hana ôk, botak aneuk dara lôn. Aneuk dara lôn hana gi lam geubayangkan lé Zabit bin Butah sang boh labu geukawen lé ureueng. Brat. Zabit, meunyoe han katem meukawen ngon aneuk dara lôn ka hana idin. Maka Zabit bin Butah ka geujeuet. Ka geutém Zabit bin Butah. Singkat ceurita nyang bahwa Zabit bin Butah geujak peunikah. Watèe geujak peunikah Zabit bin Butah hana neuba ara barô. Kareuna lam peurnikahan hana payah na ara barô, hana masalah, asai na wali, na saksi. Maka watèe nyan ara barô di rumoh. Beda ngon nikah jinoe. Meunyoe nikah jinoe na ara barô sidroe, na ngon ara barô 20 droe. Nyan watèe takalon ngon ara barô, ka hi ngon ara barô, ka ara barô ngon ara barô. Ka nyang meunan ni, ka meunoe. Ha, duda? Ka peugah meunoe, oh, luwat takalon. Nyan kadang-kadang lam meuseujid lagèe nyan. Macam model na takalon meunyoe jinoe nyan bah nyan dilèe. Nyang pokok jih tanyoe ureueng ulèe ateueh bèk lagèe nyan. Maka watèe nyan meukawen lah. Geupeunikah Zabit bin Butah deungon aneuk dara po bak mam plang nyan. Lheueh geupeunikah, singkat ceurita ka bak malam. Watèe malam Zabit bin Butah kheun lé ayah tuan, "Hai nyak, ayah tuan sinan that hai." Kareuna geukalon ureueng agam nyan peumuda nyan cukôp hebat. Saboh boh mam plang jipajoh payah lakèe idin. Peumuda laén, peumuda laén payah jipeuglawa itu. Cong bak icu peumuda laén. Maka watée nyan Thabit bin Dutah neujak lakée idin. Hadirin ureuëng syik lôn nyang dimuliakan Allah, maka singkat cerita, watée nyan Thabit bin Dutah neuwoe lah bak rumoh rab barô. Watée neuwoe bak rumoh rab barô, maka ayah tuan nyang surah duek bak panteue. Watée ayah tuan duek bak panteue, kheun bak abang lintée bak Thabit bin Dutah, "Nyak, éh pat sagoe jih kama gata nyan? Éh pat rab barô gata?" Thabit bin Dutah ka keuh nyan pura-pura bahagia di watée uroe nyan. Watée geubayangkan lé Thabit bin Dutah tapaloe peurumoh kée beuta, nyoe peureuséh lagée kuéh binéh jrat. Peurumoh lôn hana mata, peurumoh lôn hana ôk, peurumoh lôn hana aki, peurumoh lôn hana jaroe. Meunan nyang dibayangkan lé Thabit bin Dutah. Hana geupeuke Thabit bin Dutah geubeudôh, geujak geudôk-dôk pintoe. "Assalamualaikum." Watée neubuka pintoe lé Thabit bin Dutah, nah, buka pintoe. Watée geukalon sidroe ureuëng inong di ateueh peuratah cukôp tari. Ôk cukôp panyang, boh idong mancong, mata biru, nyang surah geutanyoe jinoe mata biru cukôp putéh. Maka beutôh neuplueng Thabit bin Dutah. Watée neuplueng Thabit bin Dutah neusurak hantu burông surah. Watée nyan neudrop lé ayah tuan, "Wahai nyak, hai nyak, eu, kadong! Nyan kon burông, nyan peurumoh gata. Kon, peurumoh lôn botak neupeugah, nyan peue panyang ôk. Hai nyak, kadong ilée, nyan peurumoh gata. Kon, peurumoh lôn hana boh idong, nyan mancong. Kon, cidong, cidong lôn peugah." Maka watée nyan neupeugah lah lé ayah ureuëng inong nyan lé meulintée, lé ayah tuan, "Nyak, lôn watée kukalon gata kon peumuda seubarangan. Watée lôn kalon gata adalah sidroe peumuda nyang cukôp hebat. Gét that tajaga droe teuh di gata. Saboh boh makam tapajoh tajak lakée idin. Maka lôn na aneuëk dara punya. Aneuëk dara lôn, lôn peugah botak bak gata, aneuëk dara lôn hantom deuh aurat bak gob. Hantom dipeudeuh ôk bak gob. Aneuëk dara lôn hantom peureunah dijak bak teumpat maksiet. Makanya aneuëk dara lôn, lôn peugah hana aki bak gata. Maka lôn peukawen gata, wahai nyak, nyoe keuh seubab lôn kareuna cinta keupada gata, maka nyan rab barô gata, hai nyak." Nyan teungku-teungku sekalian, kareuna Thabit bin Dutah neupeulihara droe daripada peukara haram. Maka pajoh peukara hareuem nyoe enggan untuk melakukan ibadah kepada Allah. Hadirin ureuëng syik lôn nyang dimuliakan Allah. Maka keusimpulan dakwah malam nyoe adalah, meunyoe tanyoe ingin bahagia, maka nyang peurtama adalah peujiôh daripada peukara-peukara nyang hana neuridai oleh Allah. Meunyoe tanyoe ingin bahagia, peujiôh daripada peukara-peukara nyang neubeunci oleh Allah. Maka dalam riwayat, bunoe na sidroe ureuëng nyang neupeugah lé Rasulullah penghuni syurga. Teunyata ureuëng nyan adalah neuterapkan dalam keuhidupan hantom peureunah dengki dan hantom peureunah neuteumeungeut. Supaya ata nyan na jiôh bak geutanyoe, maka deungon cara ubat nyang paleng ampuh, meulakukan ibadah, leubeh-leubeh ibadah seumbahyang, supaya seumbahyang nyang tanyoe peubuet na ék jiteugah peurbuatan keuji dan peurbuatan mungkar, maka seumbahyang nyan adalah beudilandasi deungon ilmu agama. Dan tameulakée bak Allah, tanyoe nyang ka hadir keunoe mandum, ibadah nyang tanyoe peubuet beuneuteurimong oleh Allah, dan singoh geutanyoe na mendapatkan imbalan apa yang telah kita kerjakan. Maka hana nyoe nyang dapat ulôn tuan sampaikan nyoe, leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Maka jinoe sama-sama geutanyoe dum jaroe, dan meudoa meurunoe, dan meulakée bak Allah, peue nyang tanyoe deungoe malam nyoe, dan peue nyang ulôn tuan sampaikan, beujeuet keu amalan tambahan bagi geutanyoe beusama. Beujeuet, nyoe na geujok surat cinta. Seudeukah dari ureuëng agam seujumlah 2 juta 670. Jai. Beutôi. Nol salah. Seudeukah dari ureuëng agam 267 ribée. Seudeukah dari ureuëng inong 148.000. Jumlah keseluruhan 415.000. Tameulakée bak Allah, nyang ka deuh ka jok nyoe walaupun niet, tameulakée bak Allah, beujeuet keu amalan tambahan bagi geutanyoe, dan beujeuet keu nyoe nyang tukang rhueng geutanyoe singoh dalam apui neuraka. Amin ya rabbal alamin. Jinoe sama-sama tanyoe jaroe, tameudoa beureukat, tameulakée bak Allah beubeureukat peue nyang tanyoe deungoe bak malam nyoe dan peue nyang ulôn tuan sampaikan bak malam nyoe. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمشايخنا ولقراباتنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما، ونسألك قلبا خاشعا، ونسألك رزقا طيبا، ونسألك عملا متقبلا، ونسألك العفو والعافية، ونسألك غنى عن الناس. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Maka nyoe hanya nyoe nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Nasrun minallah wa fathun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.